Memleket hasreti hiçbir şeye benzemiyor. Yar bile unutulur da memleket sıla unutulmaz. Ah memleketim, ah sılam Bayburt'um. Ayrılık seni benden, beni senden aldı. Mekan sardı gurbet içimde, mutsuzum tarifi olmayacak biçimde. Bir insanın içi bu kadar mı yanar Bayburt özlemiyle, bu kadar mı kavrulur sıla hasretiyle? Ayrılığın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum, gelip geçer diyordum, geçmedi. Gün geçtikçe uçurumlara, okyanuslara, aşılmazlara dönüyor içimde bu Bayburt aşkı. Yollar, ah bu yollar, acaba gider mi Bayburt'a kadar? Geçer mi benim köyümden, geçer mi benim sılamdan? Kapılsam rüzgarın şiddetine, götürür mü beni buralardan? Hey gözünü sevdiğimin Bayburt'u, gelinlik kız gibisin, köylerin duvak olmuş saçlarına. Kışın yağan karlılar gelinlik, bir tarihin simgesi olan kalen bir taç olmuş başına, dağlarına. Ama çiftliklerin yine yaşlı, Çoruh yine deli deli akıyor. Yoksa yine mi benim gibi bir vefasız daha seni terk edip de gidiyor? Vefasızım dedimse de unutmadım. Ben bir beni bilirdim çaresiz. Bir beni bilirdim yalnız. Ben bir beni bilirdim vefasız. Meğer ne vefasızlar varmış, ne vefasız. Memleketini bilmeyen insanlar gördüm, toprağını unutanları tanıdım. Ama ben unutmadım, unutamadım. Unutmak sevgisi, sevdası, aşkı sözde kalanlara mahsus. Benim sana duyduğum hasret kadar yaşamadım ben bu günahkar dünyayı. Unutmak adına şiirler, türküler yazmak mı? Unutmak memleket, unutmak Bayburt diye ağlamak mı? Unutmak doğduğum yer belli, nasipse öleceğim yer de belli diye haykırmak mı? Unutmadım dediğim gibi, yar bile unutulur da memleket sıla unutulmaz. Yağmur Bayburt diye yağıyorsa, rüzgar Bayburt diye esiyorsa ben nasıl unuturum Bayburt'u? Gözümde hayalin, dilimde türkülerin ve içimde seni unutamamanın verdiği özlem gecelerimi sabaha ulaştırmıyor. Mutsuz da olsa hala bir ümit var içimde, döneceğim günü bekliyor. Bakma bedenimin burada olduğuna, gözlerim, yüreğim Bayburt dağlarında baharı bekleyen güller gibi her bahar yeniden açıyor. Yine mi bahar gelmiş yaylalarına, o sisli, dumanlı dağlarına? Yine mi baharlar bensiz geçiyor? Yine mi yaz yağmurları saçlarını damla damla ıslatıyor? Sıla hasreti çekinmiyor kardeşim. Şu vicdansız gurbeti kendime mecbur bildiğimden beri hep ağrıdı başım, dinmedi yaşım. Az değil 7 sene, sensiz geçen bir ömür, yani bir azap. Ama gel de yüreğime sor nasıl geçtiğini. Tozlu yollarını özledim, tarlalarını, dağlarını, kavak ağaçlarını özledim. Çoruhu, Şehit Osman'ı, dağlara çizilmiş bayrağımı özledim. Köyümü özledim, ben seni, ben Dede Korkut diyarı Bayburt'u özledim. Bir ölüme çare yoktur derler. Ya benim bu hasretime, bu sıla derdime kim çare olacak? Her damlada memleket, memleket diye akan bu gözyaşlarıma kim mendil olacak? Bir insan bu kadar mı aşığı olur bir memleketin? Evet, aşığım, seviyorum, ben bir Bayburt aşığıyım, ben bir Türkiye sevdalısıyım ve kanımın son damlasına kadar da bitmeyecek bu sevda. Bu sözler sadece benim değil, binlerce sıladan uzak, sıla hasreti çekenlerin yüreğinden gelen sözler. Artık daha uyur mu, yaştan diner mi bu günahkar gözler?
fırnaların uçmadığı bir yerdeyim. Gecesi, gündüzü belli olmayan karanlık bir şehirdeyim. Sana çok uzaklarda sevda yağmurlarının bile yağmadığı gurbet elindeyim. Ne benzer ki sana, değişebilir miyim Çoruh'un kenarına oturup da güneşin doğuşuna bakmayı bu Almanya'ya? Gönül, gönül ister ki her akşam batarken güneş dağlardan, çökünce karanlık ve sarınca Çoruh'un hışırtısıyla bir serinlik Bayburt sokaklarını, kulenin dibine oturup da beklerken gecenin bitişini, bir bardak demli çay içmeyi. Gönül ister ki bu dinsiz, bu imansız gurbette değil de ezanlar altında, selalar altında, kendi toprağımda, kendi memleketimde can vermeyi. Kağıtlara, yollara, dağlara ve hatta şu gurbete sığdıramadığım hasretini yüreğime sığdırdın. Biliyorum gün gelecek, terimi döktüğüm toprağın yorgan diye üstünü örteceğim. Gün gelecek, ellerimle diktiğim kavak ağaçlarını, çam ağaçlarını ve hatta dişenleri başucumda gül bileceğim. İnan ki bir tek ağacının bir tek yaprağını değişmem şu gurbetin sefa dolu ama bir o kadar da hasretli hayatına, mutsuz yaşamına. Ama gel gör ki ekmek, ekmek, ekmek. İçime yara, başıma kara sevda oldu senin bu bitmez, tükenmez hasretin. Bilmiyorum, belki de gerçek sevdanın adı Sıva demek, memleket demek, Bayburt demek. Kolay değil, inan ki kolay değil, dili dilimden, dini dininden olmayan bu yalan ellerde, bu yaban ellerde hasretini çekmek. Zor dedim ya kardeş, zor. 7 yıl memleketten uzak nasıl yaşar insan? 7 yılda 70 yıl hasret çekmiş gibiyim Bayburt'a. Yorgunluğum gözlerinden şiir, sözlerinden türkü gibi okunuyor. Ve felek her gün şu çaresiz, bitmez, tükenmez dertlerine bir yenisini daha ekliyor. Her şey, her şey geçiyor da şurama açılan Sıva'ya hasret yarası hala sızlıyor. Yeter de be felek, yeter de artık. Alnımıza yazılan bu hasretin bittiğini söyle. 7 senenin ahını benden alma. Bak ben 7 seneyi 7 satıra sığdırdım da sen bir mutluluğu şu yüreğime sığdıramadın. Gel, gel bitir şu gurbeti artık. Sılam bekler beni, köyüm bekler beni uzaklarda. Yetti canıma, ya ver mutluluğu bana, ya da unuttur beni bana. Ama yüreğime, ama yüreğime dokunma. Orası hassas, orası kanar, orası yanar. Çünkü orada sıla, orada memleket, çünkü orada Bayburt var. Sakın, sakın dokunma yüreğime. Orada, orada sılaya hasret bir yara var. Sakın, sakın dokunma yüreğime, sakın, sakın.